Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hmo no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los pem teb los na. Hmo no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los pem teb los ces peb sawv daws kuj noj hmo lawm yom, ces hnub no peb cov me nyuam peb plaub leeg kuj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd luaj tag ib qho teb lawm ces peb sawv daws los tsev lawm yom, ces hmo no kuv niam nkawd los na, ces hmo no tshuav kuv tus niam hluas nrab niam hluas Zig nyob ces nws ua hmo rau peb noj yom, ces hmo no noj zaub hau na, noj zaub ntsuab hau thiab noj taub tsuag dua yom. Ob hnub no ces peb ces noj taub tsuag tas li tas. Ob hnub no peb noj taub tsuag heev tiag tiag. Ob hnub no nyuj muab peb lub vaj tsoo tas, nyuj muab peb lub vaj tsoo tas ces peb de taub, peb muab peb cov me nyuam qe taub suab kaum de tag los ces ob hnub no noj taub tsuag tas li tas li. Ob hnub no ces noj taub tsuag tas li tas li thiab. Peb cov me nyuam zaub pem teb los kuj loj thiab ces kuv niam mus de de ces hmo no noj zaub hau thiab noj taub tsuag na, noj zaub hau qab ntsev yom, noj tha mas xaj li no xwb. Peb ces tsis muaj dab tsi noj li, tseem tsis tshua noj nqaij li na, noj zaub li noj zaub tas li yom. Peb ces noj zaub txawm tsis yog zaub ntsuab los yeej yog kua suab ub no tej ntawd. Ces noj kua txob thiab. Kuv niam nkawd los ces zoo siab peb zaum coob coob puv nkaus rooj mab li no na, noj mov qab qab kawg yom. Kuv niam nkawd tsis nyob ces zoo nkaus li tsog tsog thiab, noj mov tsis qab li. Kuv niam nkawd los ces rov qab zoo siab thiab noj mov qab qab dua. Hnub no ces kuv tus nus ntxawg no ces yog tus ua teb heev tshaj plaws tes tawm hlwv tag. Yog aib os. Hnub no aib ua teb xa tes tawm hlwv tag. Hnub no aib cov aib tseem nqog tshaj ab xim hab tug nkawd. Tseem tshaj kuv thiab os. Aib ces tsis so txog. Kuv tseem so dua, aib ces tsis so. Aib ces, aib ces xav ntawd yog ntoo loj loj. Aib ces ntawd twb yog ntoo loj loj, tos aib tes ho tawm hlwv. Peb ces peb tsev neeg peb noj mov ces peb tsis tshua nyiam tham lus yom. Peb noj mov ces yeej nyiam noj nyiam ntsiag to no xwb, tsis tshua nyiam tham lus na. Peb thaum peb noj mov ces peb tsis hais lus li os. Peb yeej noj mov ntsiag to li no. Ua li hais os, yus noj hauv yus vaj yus tsev ces noj li no los nkaus yeej qab qab kawg nkaus li. Ho mus noj tom luag tej ces txawm noj nqaij txiab nqaij ci los zoo nkaus li yeej noj tsis tshua tsau heev yom. Ho noj hauv yus lub tsev ces txawm noj zaub tsuag, noj zaub rau roj rau ntsev no xwb los nkaus yeej noj qab qab thiab noj tau tsau tsau plab kawg li yom. Peb tsev neeg ces muaj cuaj leeg, peb muaj rau leej me nyuam thiab kuv niam nkawd thiab kuv pog ces tag nrho peb cuaj leeg, tab sis kuv tus nus, tus nus yau kiag kuv, tus nus hlob, yog tus hlob ntawm cov tub tab sis yog tus yau kuv ntawd tsis nyob, peb ua zog hauv Vias ces tshuav peb pab no xwb na. Tshuav kuv niam kuv txiv thiab kuv pog thiab peb tsib leeg xwb yom, ces tshuav peb yim leej xwb. Ces tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ho nrog peb noj mov thiab yom. Nrog peb sawv daws noj mov, coj nej los nrog peb noj hmo no thiab os. Ob hnub no ces noj taub li noj taub. Ob no noj taub noj taub os peb na. Noj taub tsuag tas li tas li. Yog lawv ua tsov tshaib tsov tsau thaum tau noj ces noj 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 noj, thaum tsis tau noj ces tsis tau noj li thiab. Ces tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog peb noj mov thiab na, es ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas caum caum peb, nrog peb noj mov los txog lub sij hawm no thiab ces kuj yuav pais noj hmo tso, yuav pais da dej yuav pw thiab yom. Hnub no ces mus teb ib hnub los ces kuj sab sab thiab na, ces twb tsis tau da dej li os, ces nyuam qhuav los txog ces tus niam hluas nyuam qhuav ua zig nyuam qhuav ua hmo siav no ces noj hmo tso. yuav mus noj hmo thiab da dej tso yuav mus pw thiab sab sab kawg li. Tag kis los yuav tau sawv ntxov ntxov mus hlais ntoo yas thiab yom ces tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog peb noj mov zaub tsuag ntxuag zaub rau roj rau ntsev li no thiab yom ces ua tsaug rau nej sawv daws uas los saib saib peb thiab na. Ces hmo no ces thaij li no rau peb saib yom ces mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm na. Ua tsaug ntau.